Pernah sadar? Truk di Amerika punya hidung panjang, sedangkan di Eropa justru lebih pendek. Kenapa bisa beda? Ternyata, ini ada hubungannya dengan ukuran jalan. Amerika punya jalan raya yang luas, sedangkan Eropa banyak jalan kecil di kota tua. Tapi bukan cuma itu. Ada juga aturan keselamatan yang bikin desain truk ini berbeda. Apa bedanya? Di Amerika, truk dengan hidung panjang lebih nyaman untuk perjalanan jauh dan melindungi pengemudi saat kecelakaan. Sedangkan di Eropa, truk tanpa hidung lebih mudah bermanuver dan efisien di kota.